Kayaba nere niga korete gasiarenke nene amona Peter abarenge abakoreria batangani ase kanisa ya Korinto abana barayi barenga ase kanisa bare kumusasi manyasayo yomo kurinda singencho kero yomo abwata sense mo yaye igaikase bakabagekana uwatanekana gukaba nakiekare tushikuliringa naki obomo ase ekanisa ya Korinto nobo mubego bogo kwanerwa sengencho uwatanekana kwabeire abana abantu barengamo bakumurangiri Yesu oyomo na kumusasi manyasayo yomo na bonse bwatekerenga sengencho gotoleka kurende abafuasi babo gosaba shiriki bagatwara umusogose umungao gochiasekero umurayi bono ngito chikuliye asitu kuliya rero ngo chikuliye tore amafundisho na tokonya kurwa se kanisa ya Korinto buna se kanisa ya boniga igoto bwata abantu bakurukurwa se chinsemo ao nabantu bakubwate background kire chingao nabantu babwate amagani abene ao nabantu to chikuliye babwate obumanyi bule ao ase kanisa asabarayi baito na ase kanisa abashiriki baito mbabwate obumanyi kolengana muna beyigerelingana kolengana na kibarure ase background alese babere bakoiborwa kwende bonto amotanga na king tutare ndeti ase chinga kichiga nento nabego chikonyaleka nebe bune kanisa ya Korinto background yere ngao na kubwa mono kero muntu bunare no experience ya twarire yere tofauti toma konyole bintu bigo chigocha nebiga misunderstanding gosogo taigwana na bawo toka se kanisa na kwa monekero oko taigwana na kwa beire abantu baetana eri twatwara disagreement and misunderstanding ebinte biga byonse kero byachire nyura abantu abo twatanga baruete chinsemo ao kuna bali togo shirikia sensemo ya Nairobi abutolegari gusi umukurukuru ebinyoro ao ekenyoro getenchira nerege koira abaiga bonse kero twachire twatwaro gotaiwanana kwareta ogotaba nobomo bega tugukwana rero nobomo bwa Yesu Kristo egento giatoretramo Yesu Kristo neke tugukumukwana nero gotoreta amo ekiagera tokoba united bune pond ekero twabeire amo nekero tokomisi Yesu Kristo bono liana botokuriringa aye ngurwara yokoru aye ngurwara yokoru aye ina ki understand it twaranga eto so metibuya ase amariko aye toraya nabo tokora kwa na mononga toraya ikobone kreya ikire boigo nekero twa misiri point yere nenenga Kristo obwenta kobega tagati yaito umufano na rutwara gote ukurwa ase leseni ekero abashiriki barenge kwagacha ama gacho ye kanisa bakareta matobori byo muchanga bakareta ibintu byonse bakabeko musingi kunso rengo mya kunende kero bachaka kwagacha ekanyalekana kero muntu akurwa maoni yae oyo magataje no yurwa maoni inje ya tindo jose ni mubugati tigambo ati munanyale bakwana omoerio na obagachita magacho lakini arenge yani amatentereku ndiyogo kunaiga lyawa ninki gekogera imbatwareti obomo bori babwate bwarenge kurawamo na Yesu Kristo igo murigereria situ kulia rero ndochikulie nento asikanisa cheito kendengeregia twatananire twatwarire ogotaba nobomo ase kanisa yaito nande inkeke kia twatanire twamutigirande Yesu Kristo kero monto kolire kolengana buna kweigwa kero monto kolire kolengana buna rumura yakora igobono ngochikulie tolengana ande abantu mbale turabarere ekemoika tukurigereria barayi bande batura byamono asante akarto kwana igorere kanisa mbyamoro muri cyo kubeko boroso buyangi kiabeta se Korinto 19 kige ego turagira nyaka batogo soma se tukulia rero akaruguriye kanisa asobwenge kanisa nigebwe kaniri omubero Kristo no mubero Kristo gwikutwara bomo nekro twarira bomo igokunganishwa na Kristo eribone kanisa kolemere masenchererengia gwikatumuriye ringo Kristo nanda gatoebyewa ao igitabu kia babeso inye no gosoma kwa 10 gota era karua bande baba batumwa na bande ababani na bande abarandia na bande abarishia na bande aborokia agakora bo asogwikirania abachenu asemeremo yobosomba oika omubere o Kristo oagachwe
ekanisa y'omuberongo o Kristo bwagachwe tugenderere nabo goika into twensi tonyare goikera obomo bwokwegena na komanya mono omonwa onyasaye na kobo muntu muikeranu goika ekerengo kiogokina ndoganire gokina ko goichurwa wa Kristo karusunda malayo muri sikubeka mangana bya umuchando gatoka sekanta ya Korinto nege ntu umuchando yo gutokera okonyoranga abantu mbabwate gento kiobo obomo bono ine igaikira bona se bikundi bireo ebikundi bikorteki bireo birasiganto ki ase kanisa ya Korinto karusunda bono torokereringo ngakibikundi ebe byaleto muchanda se kanisa kubomono n'injiri yarandi wasenjira abene nabone igaine ebikundi mbiro ase kanisa chito naende ekero biro muchando kibigo toletera kubwa mono asobosomba bokorandi injiri ya mono bono twanyare kuba twatiekire kororanga Paulo kedosoma ase abakorinte yentangani guchakire yemo mpaka 10 twanyare kuba tukurigereri Paulo buna nyarto kobo owa address y'abantu bali ba Korinto guchakira 12 mpaka 14 mpaka 15 no to kunyako batokorra Paulo buna ko batebinga ekigeko kerango kwana ringana erigana inwe buna munyare ko bamoko ba abamo ringana ko nyako bakubatebineri ya eyemo ki 10 tonyirorere mukomyo tabangana abasoro yinwe baminto aselitali omwana ito Yesu Kristo mukwane mwensi yamo elinde ugwatana katikoba tukoba simule kwende mobe nokubwatana ase birengere ebimo na okogambo komo kitabu twasoma ngelinga 1 Corinthians 1:10 nisachino muntu nalike gusike gwetebwa ngosaba Korinto yeli tangani eyemo nogosoma kwa nikome tiangendro musubati rango ikome nemo na kibamento na tebiwe n'abantu banyomba mwa Chloe nga eliomana ndire asigatie ino engenchagira nakwa naboneye ngoyomo ole asigatie ino nigagoteba inche noyo Paulo nawe onde inche noyo bwa Paulo nawe onde inche noyo Kefa nawe onde inche noyo Kristo ine Kristo na hatanikire gose Paulo nere obambetu asenge ncheino goseigo mwabatise twe aseritalia Paulo tiatoratigereyo bono nakiako batenge keko gerango kwana mangana yeganga monyako bamoko bano bomo na gokwana ogokwana okomo no koba gatiye ino nanyare kobangorora ogwatananekana enjere mogote nganje no yo Apollo njino yo Paulo njino yo Keva bono ekieko gerako nyara kobo okobaonya yakoba boringa Yesu Kristo oyore ekerenga gitekenene na atananekire bono o tata kete ebikundi ebiga bya nyara ko bikogenderera okoba byaledreri omana egentege tangani to nyako batokorora obobe bwebikundi ebiga egentege tangani ebiko nyako bikoleta obwerori amo no kuamererania kamora sege kundi eba mogotaka moikerane ekoroku uniformity badala yo gotwara obomo egentege tangani egeko nyako bagekoleta obwerori okoimokereria igoro ambapo intu abakristo tobandako batokoba abaitongo abanyenyekevu muna Yesu Kristo nya tokobokoba omonyenyekevu na ando bo bibonde to nya ko tokorigereri titoko nya ko tokobeka abande koba litangani muna Yesu Kristo nya tokoba erogwekei anya ko bokotobeka ntwe koba abaelitangani egento kende kunyako bage gototero bobeka tubwato ebikundi ege kunyara ko bage gotorina ogosoma kurwa sabande ekyara muno muri siko nyako bogosoma abebese yego tebanga nanya tokobo goduse nebiye gwao ao gati ya itontwese kanisa kobeke kanisa ikirane ntobwate biyegwa ao buno mubere obwate okogoro obwate eliso obwate kereke monke bwate omuhimu yaya so mubere nabo ye kanisa kero yo morororo nabwate epati ago pray nabwate ekewa kiaye igonya ariko bagokobeko yo kando ngoyo tari class kiane
oyo noyo okobwati gose nomuraigete ntokonyara koba kogosoma korwa ase abande igo kero toranya koba tokobamo goika tosome ng'a oyo igekera amanye tosinogotera tobekire amo ngotera toro monene oyo ekero kiane egi ogosoma ring'ana tonya koba togotegera nya koba gotokorera bible study tonya koba togoikera ngonya koba kere kegotorina egento kere katokobeka obokundi obwoiga etokonyara koba omorai bono oyo gotora ne tonya koba tokorigereri kabisa ne tokonyara koba bono tokwanga makobanga bono tokomobwatia twanyara koba tokura Kristo ribaga rinene ria Kristo oromorayo ito oyo tubanda koba tokorigereri nabo ego tonya koba togosiri ekerenga gyeito ngere kieke Yesu Kristo ekera kogenda igoro igatebeti aboro kubaye ng'a bono na abatumire mogende ense yonsi morandiri ing'ana riane na koro kubuya bwa Yesu Kristo ntwigasi ito nogotebia ense amang'ana amaya y'oborotu bwa kare na kare bono ekerenga keria ekegose kiokera okonyora ng'ebikundi ebito mbire bironge ngori nkarogere rindo morisia wanyora sasi ng'ana nonye nekwaya igegoterera Nyasaye abarimu bachorire kandi nonyembane mumanyete ng'omwarimu gete nakabwate ose namatanga taiyo Jumapili etari gotoka ose tukurimo gosasi matari gotoka mwamanya gotigaranka mwensipi abarimu bande bacha bangonya abantu batatu nayo oromora ikomanya koboringa ekwaya mwachite ng'a yaya ntuntu chiti abante bachite babire boka unaye bono komanya kobokoka ng'a ntaiyo gari ose namasaba gete ose nekundi kia masaba kiarenge ng'a ntara eti bando mbali gocha naye bono konya kobokokere egente ekio rikobwente konyara koba gogosaba igo ntonya koba tokorora ng'a obonge egento kende nyakaba tokorigereri nkeringa ebintu ebige ebikogera abashiriki abageni bagoja osine kanisa basinyunga itogosoa mara abaye bachukurigira enjira aba ebikundi binde mbiri bikoreta osine ndagira gete byari ranchi bigere ikenyo cya ranchi konya barangeraniri ebale gari bakori ranchi gari ebale gari bakogamba mangana abo abande bali bake kanisa in fact babwate ebyombe ebyombe byokobekera nchibesa kwikire sabato marga bamaite ng'antu tokwenda gari kandi osine sabato mugaso tokuhorana ose mbinto gete yani ebikundi ebingase chikanisa byasiriri oboroso byasiriri ekerenga gito mnantu aba Kristo. That's why Paul akanya koboko batebinga kera gosoma abakorinte yemo abakorinto 6:1 ani abakorinte ntangani ebungo bya 6:1-3 paka Paul akobnya koboko baboringa okubagekana okoiga kwino kwagerere omana kwagerere bakamukare koirana bakachikoti asa abantu batari abachenu asa abantu batari abegenu mwanyako bamoko kosa na mali okoba bono muri gochiamo yani abana omonto abwato bakongete takonyara koboko baikera okoba yani timomoro chibona buno omonto gose tari goikera bigwango bino igo bone gendo nyako bakoba saba tigatunya ko batogotwara obomo nona se chifamily chetu nona chinga cheito nkonyoro omwana gete abana gete babere abana batatu mwabo abana gete batatu abana abamama mwabo yani bali ebikundi ebiga byarure chikanisa byachiri bakachinyomba cheito byarure chinyomba chetu byachire kanisa ambapo ogutali ogwanja kwa Nyasaye ngoli ngatunya ko batoko bamo ekatonya ko batogotwara ebikundi tokoboru obomo intuna Yesu Kristo ntonya ko batogotwara obomo ekiagera ntobanya ntobanda ko batogotwara obomo Yesu Kristo nyako boko bamana mbuya mana karusunda asukubekengane byakeragenga ebikundi ebikarutwa bitware bigo tosiri kurwa soboroso bwa Kristo na bere byatutwara obomo asengenjo Kristo anyale koba kakoba kwa asobomo akiribono morisia Dennis nagani omenteregente kyakra ni some ibungo iga bibere bitato buna jena de to some kengabu soma ndebona Acts 18:24 tasome kebungo somangari kyo kora kwa batumwa 18:24 o 18 Acts 18 verses 24 whatever okora kwa batumwa isano yani 15 na isato na orocherwa eno rwemerongebere na bine na kerokyo angekere engayoteba igasobwango mono nyora omwancho murieli otorigirete ntokwa naga nokubagekana kwa bete asikanise eri yakorinto ande bikundi bikabororo asingincho kubagekana tawe buna yoteba egoteba iga 24 nabo umuyahudi yomo olekoro kwa Paulo umubyare bwa Alexandria agaika Efeso ni garengo monto manyete gukwana bya ande ni garengo monto umanyeta mariko bya kigima bya mon nande to some 19 yani 18:25
25 nere gote baiga omonto oyo konya bworokeriwe enchira yo monene asayo umoikoye nigorenge gwoka agakwana na kuorokereria boronge amangana igoro ya Yesu ndere nigo amanyete ebatiso ya Yohana yoka bia mono igarengo muya etogorigere chigurupu ase kanisa akero twatenga abanda barenga ba Paulo abanda barenga ba Peter abanda barenga ba Paulo bono oyo tokuringa Paulo ni garenge kurandi nchiri ya Kristo buya lakini omuchando iga maete batiso yango Yohana na bwata umatekero umuntu akwana bya niga korandi kurwa se lingare nyasaye arafeke tokurigereri omuntu onde niga renge kuru kwa Peter Peter ere niga abafuasi abange bakumubwatia asenge nchongelinga niga renge error model ekya niga rengo yo mubwa batumwa bali abatangani yani abambali babaire kanise gekigetambe miaka abarai omubule mo ayigoro kwa batise tu omubule mo ni fakne sokure aya akorreki ya ruwe ayigoro kwa batise tu oyo niga so mete nandi ga understand tiamali kwa bumba ba Poro bo ba chagrede nyiguta ayenone kero kuri reseni turi kwegeli muika turi wonguna abantu ikobantu achage gutwara chigurupu tokurigereri arabu toma kurigereri nabande igarenge koro kwa Keva Keva ero tote bunga akakonya Apolo na akonyete kwagache kanisa Nyasaye ni Korinto arafu abayiga bonse ke dokuri nabo ebikundi bigo cha kaigo ase kanisa igobono tubwate ebikundi byabangina ase kanisa ntubwate ebikundi bunabone kanisa ngo ntubwate ebikundi ase ngenju ya obokoleri obuya bwe kanisa twensi peke otoko ndege kundi kundi B utubwate kerenge kamo lakini bona abamba lingana ki enchera oyonye na Roland mambi mugasoni maite na Roland Bible study kwanda kakwarara igonga eloquent takwa netibu na kwa yani aibuna kwaga netie bagaro sasoke igobone kitwara kurigeri na utwara gote wa number 1 ekere bikundi ebi abeira se kanisa nekero toko ba loyo to aba member yari bono yekiranga abantu tukuriyeli mono turikuriyeli Kristo mono to kwanira umubiro bwate bimebi ebinge amaiso amato umutwe nande to yorenge bimumbire bitari korakana bibwate roli na nase umubiri unabono chikidi ni chiri korakana ama lakini abwate semenene bona kitwa na ekero bono twabire royo gocha se kimekemo ekikero murai naboko nyoranga twa misiri point go twara libaga twako baroyo gocha sengo egeni abange nigo bakofomu ase ebikundi ebiga ase favorite leader abara imbale banchite and nande ba focus on people instead of who Christ yes yani babeke birengere byabo ase abantu kwetane kubeke birengere byabo ase Kristo bono toma ote inkia kero twatware chigurugwe chiga ningi chigo kosi chigurugwe chiga kero chiabera ase kanisa nigo chikora they lead to sin gochia sebibe nekere ibe byabere bono bigo destroy obwanjani bwa Kristo asante iko chigurugwe chiga chiasaliro obwanjani omolembe osaleka ase kanisa na kwa muno trust among God's people. Thank you. Tingo trust ekiagera ekekundi ekebono igongo korra bunenemi na kwetane bono twata na kinya saigara goto sabaiga tunya toko bamo ekero twatwarira obwanjani bwaye na kwa munobo mo igoto ko reflect obwanjani bwa Nyasaye twatanga no ninga kie basaka ya lenge ko wa unite ikeranga bako korentoki bako bagekana ikone kinatanga ebikundi nebiya lakini mbiro biri tubwate self-centered pride na selfishness ebinigo bigo tokosi obwanjani nobo mase kanisa bwasira bemaro ndatusuke kurwa bagitora so kurwa bo ndatembo karusunderi yete mato ntobasa ko Syria umwancho muri twariria mangana asobwa gari na kebikundi bya korte kibya chagete lakini na very summative statement goza sinchira ya bene kirage ngwato sombe kitabu giki Acts 18 verses 24 yate bango muntu yankuru ku Apollo garengo moso eloquent so eloquent matanto barba ukwana Kristo abantu matanto barba ukwana mpaka watango yere ngwete motegere throughout so eloquent garengo mukwani omuya moto kanyoranga ebikundi bikaba ase kanisa agentoki ya Korinto bo nintege tumwancho moteli anyore nganege toko number 2 1 2 3 ninki ya koseti ebikundi ebi osengi kia leterete ebikundi ebi ase kanisa ya Korinto
andine ngotoletera bire okubagekana gose bikundi ase kanisa yaito ya Makiaya asukuri ko n'abantu babikire buya egente getangani kialetete amangana yoko ebikundi ase kanisa obuerori ekero somo tabugirikia midali gosokolengana Proverbs o merengani Proverbs chapter number 6 verse 16 ehote bange bintumbire sipta onye tali saba nyasa akorteki angete ebintu ebiye kama kyabonge toki obuerori are we together egento kino mulisi wate bange toki kya leto oboinche selfishness ekero somo gitabu kirikia bagaratia isano osome 20 na kogendera ngorukira abantu batanya umabwaka nakale abantu abwatu bweli badono Lucifer gabwatu bweli na kiagreta kanyako bagosirige ntoki obogima lakini mulisi gento kende kiagreta antabakaba bero na kale tumuchando. It is the interpretation of the scriptures gose enchira bale kulingori gento kyamali amaliko tatu mwanchu matayari no ndigeti orire liga ebuku ali otegerengane ebuku ne bwate enchira gosomwa ebuku gusaba litangani nyasa kworokeri umanye kerko amanyete lyoro kana sabantu bande ngabona nayo manyete kubwa banda egere oreta banga singo ase Kristo ngakie gosomo okora masawu nekero wakora masabu nkiokora kwasa umwikoma kino koreki okorae nekero ko esomo gosoma nchira kibono kwagenda si Isaya ogosoma kwa 28 Isaiah chapter 28 verses 10 egoteba somo nulubwe kinyamurunga. It is precept upon precept, precept upon precept, line upon line, line upon line. Here a little, there a little. Na sinchira ya raisi gusike gusitura bekeiga ebuku ikolingo liga olile mwanzo and olile noe omanye ekene na wano murandia 7:27 use Ecclesiastes 7:27 nina beo tanga boni ligere tunyasa tokonye tumanya maliko wika tulingo liga ake tulingo narali na ake tokorengane tokotebaiga nyasaye na manyetenga amakundi anachabe ase kanisa mato molisi ndo basoti gabanda ase suntemi nyasaye na manyetenga amangana anachabe ase kanisa ekroso megetabu kirigia Isaiah 46:9-10 otangerega gutangaza ose gakuraria omoerio orugentoki omochakano na manyetenga mangana nakoreki naro na kiatokureire na kiagotokurira bono ngikire tokore tomobuati Kristo obomo bwaito boige kwe ase Kristo umurizenis tirikosoka kurwa sole bono tworo kingo ngakiturabe toigekire ase Kristo obomo bwaito boigekira ase gentoki ase Kristo muristo ira singana yeso bwango watoromuka bono obomo bwega tokurigereri buna twarigereirie nigo bokurwa ase Kristo nero rubo gatagati bwebirengereri byeito a decision nelinga ama yani amamusi anonsia tokumeki asobogima bwaito abe centered na Kristo na kwa mono bwamate bwaito bonyale bogotwara ubugatagati bwa Kristo bone gento twagotengeringana ki na kyakareke bungo ketwa soma 1 Corinthians 1:10 paetano yarenga yote tenga ubugatagati bwaito obomo bwaito igobara chiwetera se Kristo otorolike bunge kyo mulisia asenga njike bwate chingurukira gego tebaiganga na basoro ire chakira 9 banganya sai no mugenwa oyo barangiri mosoe asobomo bumwano Yesu Kristo omoneno ito ikome na abasoro ire nwe bamintu aseli talio moneno ito Yesu Kristo mokwana mwensi ayamo elindo wata nekatikoba asimule kurinde mbobe noko bwatana asebirengeri bimo na okogambo komo mpya mono na basoro ekero umuntu agosorora egentongeraro rigetari kogenda korengana buno kwani kwarenge negento akobasorangira na basoroire munyare moko ba nobomo nobomo bego bokore tuna Kristo na ki atwango na ki is class divided Kristo that divided Kristo niga bagekanire aya Kristo tarabagekana Paulo na bambetwe igoro yeino yaya gose inumwe abatise tu aserieta ya Paulo no nayo umurigeri kurebori ekero kwa batise tu ngwa batise tu aserieta lyo mulisho monene ngwa batise tu aserieta lyo pastor lyo kubatisete iga kwanete aserieta lya tata nelyo umara lyo mukoma kiro wakarendo ukabatiswa nege ntokene twakure na ki atotenga only Christ Jesus
who died for the sins of humankind. Kristo bweko kwete asenge njibe bya mwanya bantu na ndo totenga mwanya bantu ndi bweste membo ndete yosomura yo bwense ase kanisa oyo ranyare should ever take this place ondete yore libageri gali okwera omuntu onde omuntu bweko kwerete mwanya bantu ningo Kristo oyo bwento kobo gatagati bwaitu bwebirengera bwaitu ase kanisa oyo bwento koba obugatagati bwa amamusia no se toko miki ase kanisa no ena bwa mate bwaitu wono tote na king imbu yako ko respect ya barai bwaitu but your loyalty must be wrong first to who? To God. Amen. Igon nabo ntorata ungantos kabarai bwaitu tiga to basike ekiagara nigo bakwera libagari nene asoko represent Kristo aso bwiko bwense kotora korengana buno muroberi obwekanisore kore ndengeri royalty eske nene litangania ndasengo ase Kristo ekresko ya mwanya bantu ya bera ase Kristo na bera ase birengere libito gatagati bono nonyene ekero tole na sabarai none ekero bagukwana ekero tukoga tora ase kanisa untugo chikobagekana na kwa mononi gotoranya toko genda amo wona gitote na ki ekitogo sabungire na ki Paulo okugani kuwa yengo linga totware unity. Amen. But not uniformity. Very important. Yes, totware unity igego toreta amo na Kristo uniformity ne no korekana uniformity ne totaye togo changira togule pasi bono kero muntu igabwate birangi byo kugure pasi lakini into tware batana totware talibobe kugure basi talibobe lakini ngelinga ekerengo gyeito ngelinga totwaro obomo obubo koretwa mona Kristo oyo tokwerete ekiagero ndete yoreri bagaso gokwero yo ndaso biko bwese. Amina. Karusunda timetikana kikwal komenta kirekero ko ementa nganio omente ase nseme umuri kyo mu bw'igitabo gikorwa The Great Controversy, to be very specific, page 45 agateba iga igenta sabete no bomo bobase nyumba yangu ya Nyasaye ni nyumba ya Nyasaye ngentoki ne kanisa akamara goteba iga onye bono obomo bwo bogotoka asoboroso bomong'aini bwa mwanya bantu nanditali asamariko birori bono tiatobe n'igisigia sigentoki ase kanisa nigweta mahanaye bona kyumulisi natakomenta chinguru ngana watanga abo mu botugu kwana oboroso bwaye Kristo kabobe asengo Kristo na kimwe buraba se Kristo nerelingana kende gestoko kwana tigake basegentoki ase Kristo kamo komekedi sina ki Kristaganeti Kristale uchakogania koreki ebe kogamba na Kristaganeti mangana ngabana na kyumulisi nyale bakwana ngaki Kristakoreki aganeti mulisha yatokuwa na mangana ya karuzu ndako komenta umulisi twakolire amamuzi amanga asikanisa twakwire bitambukire binga asikanisa akika ko birigire bitambukire bya samariko kwanyanga tibikortiki tibiyo bonti kirase toko Kristo libaga dieli tangan karuzu ngikola komenta bo toire mutu ngatora so gutumuka bono njerenda mondra bara bolinga kumweka Yesu katikati bono njera ki Yesu Kristo aranya ko boko boboroso asobo mu bwito nande njira kitoranya ko batoko monyora liboliya no kubwata namo na Kristo no kobo musani na Kristo kobo musani na Kristo akate base kitabu kariya John chapter 14 verse 15 nga onye bono munganchete no kubwati amachikane bwata amachikane na machikanya sae nelingana lyaye ambapo nebukweyeiga na kera lingana linde lyonse likokolekana ebukweyige gotebe ebaete omoroberio na kimoko nyako bamoko go steps bono ebikundi bigono muri sate yabanga talibo bekobeke gekundi lakini ekundi ekeiga ekerenga kia yengere kieke nkere Yesu Kristo nkobwatore Yesu Kristo amangana onsi bya kunyako bako bangwa asege kundi ekekeno gya Yesu Kristo nkebwato bwanjani amono obomo igamangana nosto nyako batoko yakora anyare koba kagiteire imeyeri ngana lya Nyasaye neba uniform ti mata na kinga no toko bamo usene pasto de kugora e pasi yeiga ngerenga ki libaga kiribwate asoko gendia lingara Nyasaye abande bagolire bono nabo igo
igasi itenene no kurandia ringana Nyasaye lakini nditagete amang'ana amange nditagete chibesa ryako bari goikera nditagete amafanikio kitogenderete kuira ndotete none chisemi chensengo chiri kitore kitogenderete kuira ringana rya Nyasaye bono chisemi chitokorigi ebese chitokorigi nanjirende yonsi nekundi ketoramo inkere inse y'oburayi bwa Yesu Kristo kebe centered in Christ abe centered ase egekundi gaitu biamono karo sunanda asore bar kwa ngiri nganende eriko twaro mase Kristo wikobo musani ngo o Kristo ando wate bako musani o Kristo wikobo atia machiko aya kari golioka ko musani o Kristo karo someta gulkia Yakobo 2:23 nero giago tebaiga li ngana liri gaikiraniwa Abrahamu akabarko musani o Kristo asini njoko twara gento kyo kwegena wika twegene ngo Kristo nkiata gitasa gento ki amaito nabo gane ya magoteba 16 buna onye tubatyo kwegena tokomogoki ngo Kristo bono karo sunda eto toko no tumokoka kini gutubikire ngane bya tumako no tumokoka ninda asure bado bono gento kiri nga wisdom and maturity obongaini na gento kinga kiasike usikira abiki bya karo sunda obongaini na gento ki karo sunda nya kulire ngobongaini yes ewote banga obongaini na obokonga Kristo yani what we call wisdom and what maturity karo sunda bana toko nyanga se kanise ya aba Korinto igatoka ngobongaini bwale mirororo na ndetali golioka no enogo konga asamangana kimuika agatoka takora tiki tayo nano babwa tubongaini obo akaro someta gulya ba Korinto yeri tangani ibere isana gotango bongaini bwabo babwate nigo bwarueta sengo asemwanya bantu tali boigo bono Yesu maote asaba Korinto yeri akabere 13 isano bono obo ngaini bwaito wisdom erwa sengo ase Kristo bono tuoro kingo ngakia bantu aba bataba boli tubongaini ba Korinto na ituka kitoboro bongaini asama tukabuna ba Kristo balero naende ngakibalenga abana asensemelia ya kemuika matumulisi naboko be kanisa kwa beirege kege tambe emyake mengi ubwato chimbuche ande kwa ruthe bo mube kanisa kwa randiti kusebji nyinge kwa bekiriti kanisa chinyinge batanga wasimekiriti kanisa chinyinge lakini bado aeno monto bwa mabere karo sure toro kingane ya sobwagali bono nyone ringana Nyasaye rigotebaiga abantu bane bagusira okoba yokuborwa obongaini biamono no bongaini oboiga asete yotorabonyore gutatika gosoma ringana Nyasaye na komubwati Yesu Kristo oyore omorayo ito bona abantu ba Korinto Paulo ochire orandiringana onyare kobokonyora ababwatani onyare abachoro onyare kobo okoigore kanisa gari ose kanisa Nyasaye anyakobe koigoro gari bono buno mwana mukako nyakobo koiborwa egente getanganya kanyara kobo koegwa na mabere ekia ta koegwa ndagera sababu ta twanyona maina yo gotakuna no ande jo ni system tra tongwa so mubero ase nda yaye trai marika bona ko nyakobo okoegwa mabere digere anyara ko baka komokonya ko mwachinguru na gokina digera ikere chinga kichiri gosomo bero yekere ko wango kunyakobo kuri ndagera igegendere nero kubana komokonya kerebone ikira koragere ndagera igagotigana na mabere pibono bono neringana Nyasaye na rirorio bono karusu na mana yo kwano matenara samari kon toko yasoma tu magwandra motwe tabukali kiaba kia Petro turachakira Petro yeli tangani ibere no chirwa nuru ibere otabenga ibere ngoteba Petro yeli tangani First Peter 2:2 otebega muna bana ebingwerere bayiborwa lero iga moganie amabere yekene ayomoika erinde monyare gukina asaro nagwikeru gutolika girege bunge tangani ngomentande bindi kali mutwe bono aba Kristo kero kwanyara kuba kuba mu Kristo mutangani iko kunyara kuba ko kwegwa enchi tu ya kawaida digero ogendere naye bono kero kwairwe kwabwato kutatwekera abantu babatisiro se batarabatse ko kirasi upatiso bya makarasu ngona cyane ndake tubeke byega kino muri nje bono tarabo muri shongaga abantu mbaito bakabeke crusade bakaturandiria kero baturanderetie
nkamwanja Kristo koba muboria bubogima bwane bono na abatisu asa mangana kiroho ni gonde gentoki omwana omorereke ngwe ekemwerere ndagera kinkoria asobwenge buku yatebire na gentoki na mabere bono liswali ndiringa karusunda amabere aya ngentoki ekero gosome gitabu kirikia Ephesians 5:12 otangana amafundisho ali matangani ugateiwe sabato nereri ugateiwe batiso nereri ugateiwe kremonta kurenga yawe chia ebinte ainara amafundisho ali agentoki amatangani akoro ngamabe nande kwegeri winchoma nyene nande ngo responsible mulisia matengane tebeke bya ntongo tochi ngo jalo bato cyana ne kanisa amabera aya ngokurwa ne kanisa bono mulisikira kwa bero montomo nene ubwate myake no ubwate myake no korteki no bwateiga mwana moketo maitenga kera aibule njara ni gakorera na bara resana naenda kweli bona kwa biro monto maneno okiroho bona tuchikuliria se 1 Corinthians 3:1 ande tokandira kolera kardo tebire ngaitu kurusha mara ito iri mutu bono ekero kwarerire kwairuri ngana mafundisha yegara Israeli kumanyange sabato ninki nya saindi ringa iri achakerete ngakiwe nyorete gwika gwikire bono ani nakiubo gimo bwa achakite gwika gwikire bono kwiboirwe bono korwabwo ekanisa yanya kobage gugotika ayo monyene yako ari ngana eri bono ebukwene bono gutigirwa ayo monyene yo tokobatiza tuwa baebuku korwabo bono omoikomo cheno nyasaye bono onyare koba gogosaba omoikomo cheno nyasaye okora ebye komo nyo totitika gotanga karato somaringa neriga goikosaba omoikomo cheno onyare koba gogokora ekero gosomaringa neriga onyare koba gokomanyanga ninki Yesu atagete kurwa sobugima bwane ekero komanya ninki Yesu atagete kurwa sobugima bwane nere bono kunyara koba gokobwati ebukweye kwa irwe tari nando omorai bono aye bono kero kwanya ko bago gotwaringanire kubwati Yesu Kristo goko mubwati bono ero monyene naye mbari bago kubwati kurumagega bono naye no muntu bono kubwati abane kurumagega bono ukatnya ko batokonyora obungaini bokurwasi Yesu Kristo tari obungaini bwa mwanya bantu obungaini bwa mwanya bantu buna muri sateba ebanya ko bogo kwerekesa gucha sebibe lakini obungaini bwa Kristo ebo kwerekesa gucha sobugima bwa kale na kale eka togosoma se gitabu ekyo 1 Corinthians chapter 3:1 3:1 mpaka 4 wako tebanga tinanyarita kobagi nkobari endagire kiagera timora oro kibuna abantu bando ko bakwewe endagera bono kubwata nebikundi ebiga birega ali ase Korintho osebira bona ase kanisa yeito etoko biroka bauro kako biroka buna ni kutokoma bono torakonga torakina tatubona ona mangana ande bona aus nikoyorokia sole kiagera bona ina bonga bototebe mbirikimo wa kiroho yani toranyara kopako kuorokia ekeyege asoire me yaonga yakorere meremo kuamire matunda kyo nyara koba okoraki matunda kyo nyara koba go kuama bona ayo oro mwana yo kero oro mwana yakaboko umuntu ko nyara koba okoraki okuama bono that's why ekatoko somase kitabu ekyo nangani nsomere 1 Corinthians 2:6 Korinto yeli tangani 1 Corinthians 2:6 usaba kuntiri tangani ibere no cheruwa eno ruwa gatano alimo kegotebaiga kwendo bongaine mbore togoteba asegati abaikiranu naborbo tibolyo bongaine bwenseye wose obwa bagambi benseye abagendrete kuchia gosira kolende nigo tukukwana obongaine bubo bisi bwanyasaye obwa bisetwe obubwa bisetwe angeno lebya obubwa bisetwe obonya sae aroberete korwo mochakano elinde atoire angeno leke bunge kyo keiwe kebya saba kolende ni gotukukuwa no bongaine obubu bisibanya sae obubwa bisetwe obunya sae aroberete korwo mochakano elinde atoire bobe obonene bwaitu bono oboroso bwobongaini bose gotwaro bongaini bwa Kristo nekerora acha koiwa kabisa na understand oko kwa Yesu Kristo
amatesa Yesu Kristo na gushirikia sa matesa Yesu Kristo na koigwa ogoko kwa Yesu Kristo no kubuka kwa Yesu Kristo no gutubwira onye to konyara goikera eke wango kyo komanya ogotorio kwa Yesu Kristo to konyara ko goikera obungaini wa Kristo ogora nyako bogokogendera ko mwana rioka lakini kerwa nyako bokwerewa yonsi goikomanya ninkimbwenta ko bangokora ase chingakie chiga asoko kugendera nene nyensai mutu bemono morisha menta singane yo karsundo to ke yo 1 Corinthians verse 2 1 Corinthians 2 what 3:2 and 3 nere gote baiga nabasibirie biamono nabasibiria mabere tibage ndreti okay timba tiasome bia nabasibiria mabere timbaragire tiendagera ekiagera konya timuraisana biamono no nyambono timuraisana ekiagera no nyambono nigo muri abantu bengencho yebibe gendera 3 tatu nere inasomiro muri okay ekiagera no nyambono nigo muri abantu bengencho yebibe naki onye muri ne libero na eliomana asegatia ino ine tumuri abantu bengencho yebibe nande nigo mogenderete buna abantu bande bonsi biamono I fed igo nabaragireti ekera watanga oyomba uroko anabarageretie egekagiachire taria nabaragirire rero nabarageretie amatuka arachire amabere timba etindagera lakini still mbaka boniga muganetie amabere omole still nabantu bamabere kiera kolengana n'ichimbwe chino murantu amabere iko muri abantu bamabere inkiye kororekana for you are still kano abantu yani bakora uneke mwanya abantu n'ichimbwa chiabo komono muntu pado tarakonga na bare ungoy bwense ekyalire kero kwatoretiwe ukegeriwa ugachaka 28 fundamental beliefs emisingi eliye merongebere na isano ne tano ne tatu yes ugachakira abo ukaigeri ugoro yugo kwa iso byonsi lakini still nole nande noena ituchite okora yonto ikoyabwata muri zikora yake igora bekunyara kanambe kanisa ndandie lakini murisi ngeno ne crusade lakini etoke buna igongo koraki igombwate libero bono kimate bunge bie binge ekenengeringa korengana negetabu cy'abakorinto yeli tangane isato nje bado no mwana kalimoto bono kiekora gototengena spiritual maturity bono neri gwachakire kuri endagera ebweka endagera neri ogwesomera lingana waso kumanya omungana y'ububani ogwesomera na kwa mono bonekero kwa very spiritual maturity nigego gokonya overcome pride obwerori bwa rume yao jealousy unhealthy dependence on human leader yani uko twara etabiyo uko tegemea ebyongozi bona ebeke gogo etenenere kya Roma etendi sokora yentoki uko kura na kwa monekero kwa very spiritual maturity ne linga obungaini bwanya sabo ukura bona kitoro gote ungilinga na kitogo chiko buna aporo igarenga kukwana kurandi buya kurende ngelinga egentongera miseti erega maete batiso yango Yohana pono ngelinga noenekera abantu barakwa nensemo yae eribikese arakoba spiritually mature bona egari uchikoba guide na kubara twamagotebuga pono maturity gemetinga nugo trust Kristo above everyone else amen wetani onde bwensi Kristo ayebono ni gore mature ekiagera Kristo nere ekerenga asoma bwao igego kwarao lingare nyasaye yakora asobo gimabwao amena turi kora ukorengana na kibirenge libyanga na kisokora ntebeti nchoma etokurunya ncho korengana no sokoro na baga kolirega na baga kolirega negento kento motena ki mature Christian ukwegena kwa his faith is firmly rooted as a Kristo instead of human leaders amen oino mondore mature ukwegena kwa yani okore rooted as a Kristo kwenetari asabarai gosase human leader negento kenene kiga omondore mature niga kwara omoikomo chen omo shape
Shape na gitora tebe shape yani ringa Omoroisia. Chimbwa chia omorosia ebi makwana aye na ma korua ri decision iri akonyaraga komeki uyu muntu obere machua nige ntoke no muntu ori machua igakura ni mo korua sinya sai agisoma Romans 8 muri chinda kile kitabu ati kitosoma Romans 8:6 iyoka Abarumi 8:6 kuko na yari ngitumanye nk'abantu bakora uno kimwanya abantu na bari machua na kigodo tebi goteba iga 8:6 gakie na kyo korengeria akwengencho yebibe na makweli kolendo korengeria kwengencho muika nobugima na umurembe biamono okorengeria kumuika ekero tukura uno muika nigo tokore tomurembe nobo mase kanisa korende kero tokonyara tukura wa muno mubire nigo gukora gochia sogosira no gwatane kana se kanisa nande korokinga turakonga asege Kristo ekiagere kero tarakonga bona tuchaka gotera igo kwimukirira igoro ekiagera turakonga igongeringa tiga tusaba Nyasaye anyaga gotokonya erinde umuiko mochenu anyaga gotora obwinche borume yaito buna litwate gwase kanisa eri erinde no nyenga kiri twatoregete kero twacha geto esabariega erorekane tofauti asugukina waito bia mono tato itori igoro tigiritiria ori sikwembia mona siri njobwa njeni bwa bongo kali gotwokeria mang'ana amayakirage ng'ase kigetambe twabeira abana bake muika abana bimwerere ase sabari yake muika bona sae na tungo sabara se kakiare tumutegeme gose twege kasare iliatorose na ndatworokeri ona to menyera naende endagererie kurukunga mabera amafundisha ali amatangani oka tusuke motwe na karo tusuke motwe togeno na kitabu kilikia Ayubu 29:6 yego tawanga bon tulye siagi abalisi mu timote buronga siagi ngencho angentoki nantali kulyoka bon tuike umurisi astokanyegete muna abantu barusi gukorwa segentoki okogonga nabo Zaburi 131 no chiro ro kabere rogote abo bon tokanyiki muna anto babero usi wa segentoki asokogonga. Bwana Yesu asifiwe. Boni nkiemineti tuikire ase tomenyerete lingana tuikira ase kerengo tumurigirite Kristo bueka eka tokumurigiri Kristo ntugutwara libero tokumurigiri Kristo ntugutwara gwataneka tokurigiri Kristo nigo turamenya ubugimo buyabona bwantu babeire bakongire ase amangana akemoika tobasa kuskale ase ntukwira nekeke mutwe ninko ali bakali abene otwakere simiro mu chango otome message ya nyako bango etoma nyako bango esoma senchira bene kirage na kyo gutwikera inamba itwesi minore nsabwere 07 nore nsabwe kunya gutara gabu 6666663 uchimwe osome inamba yutwakere simi nekero gwatwakere simi nabankubuguli ntibuno muri sho ngaga nande onge umuchango kubwatekana na megelio yeri tukeri liarero na kuni rusana malikalero ama na megilia lero akari kontenga na bora abo murande lakini baada no mwana genjiraki kemoika iko tutiko bueka gino buero linga twabere kanisa ase kekene ngani twagole tamale moheko ro monege ntekia na kumulisi kwa bero muri muraibwa magacho kinege ntekia kabisa tutige bikundi tikanisa jire majibu ate bikundi ngonyo mulisho tarakwana genteki to gwanchana wekirwa sinyale na talinga senjo maete na senjo bakorekana mebuko yabo iri mitambe deep pockets ekite kunya sata gete nyasaye gata tutwara bomo asale tumuigwere tobabasani bae mbiamono Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Automat Kenya Limited no tulegigiga asengichao
nigo tokorosia na koni chibetiri uratumia singa kichonsi chibetiri uratumie ase gari enke ebasi nonyaneri kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery ye chinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Ekerendwali ya kuibire chinguru kirali tubonesegi ekerwai kirensinyo ogosemeria nkoro Walfit Health Center ni ntomwali bomuchando Secretary ne Dr. Kena Moses umunyagitari na chagete inyagitari ya Walfit. Inyagitari ya Walfit ya chagete 2005 asumucho karatina. Ase inyagitari ya Walfit nere inyagitari entangani ase East Africa ngima. Asitogo korege ntugekoro kunga blending of medicine. Yani ngege inyagitari yetu ya Walfit itoko tumia chinchira isato yoko weni ya marwaide. Tuatumia enchire ya kawaida tukuruka nga conventional medicine, tuatumia nutritional medicine, na ande tuatumia nga international herbal medicine. Ase nyagitari yeito itoko make sure nga tuakolide diagnosis, tuamanyire mechando ya bobwate, wekere enchira ya professional laboratory testing, tuamanyago kwa mariogo. Nyekwa buli wo murembe n'ekindwali kinkongo buno bulwere bw'esukali, high blood pressure, arthritis, ulcers na hemorrhoid egati ya mange toba n'obwoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza eyokonye manyekantab na Uhuru Plaza, 3rd floor, room number 307, ange nechiro ya Marigiti omuchobo songo. Wose twakireseme asi number 0722245763. Ekari gakurwaria maroira ari complicated, abaroira bagocha barwarte mono. Ekero bakirege igoro bairwa mariogo umurira akwanda ukora matukato, lakini ekero bakwira na riyo wachakora daktari ya kabere ya gatatu bokonya babuyendete. Obutindi bosombasi amate ninki kere tokore. Asamari tangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonzo na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru aligo. Kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima bwe. Twakirisime namba 0706380913. Betami Rehabilitation Center lichi buri gukora kingatare icyobutindo. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment.
And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Abakuru nigo bakubinera iga, abamurambanga bande, tochaya bande, igonaki, abamura nabo bagwekaina abande, tochayonde, abamuramba lengaini nguruko, basike bonsi, tigagotogia baoboka, baomoyo bakorumukia. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Mwancho muriria mbia mona sengencho tasukale kore remote nayo buate ne TV nayo buate TV ne yao remote ne yao namo kwale kwa mwa okore kindi jonsu suke ogenda TV utekekili kwa nyare kwa baka kobana intwe asen Soko TV niya sanya kwa baka ukwana monae gwetira basumba bae musumba Karusunda no musumba umwalimu Dennis Mokaya naso batumikibulera mogoke lirire nyako bali kwimukeri wa igoro bono nate bangachiga kire chingo buri simi yago ngakire simi no se sogotoka nekero ko ngakire simi rende kawe umuchango asenchira ya bene kirage odenda takra chimesi kesol batumira igori bagano bwatali ngakire simi na bonde teali kigima ko buri simi yao oyo motumire message gako kunga happy Sabbath ni bene simi gakuro ruaka ko ruaraka nao ntegerete umuroberio amona abana bane Vali, Emma na Anna mbiamono Ben asenge nchoiti anda polisi migaye ya moya achire halo Nsoko TV ngongo kuwa na nere umurobeli na megeli ye Biblia polisi ongaga amaigeri ye Sabato yeri tukoli alero mbiamono polisi ongaga amaigeri ye Sabato yeri tukoli alero abira yo gusne koko nene nabona igule mente kurwa se kitabu kya Yohana. Kitabu kya Yohana. Yohana 15 na ibere. Yohana 15 na ibere. Aigaga tokoro romo nene nando motori ito Yesu Kristo. Sabira boro kubaye. Ndio. Kale ko batebyanga asumustali yo wemerongebere no yomo. Nga iga basabeire baboyomo. Amina. Unere na tata baroyomo. Sese ni wa. Ekene nduga nilikoba oyomo ase Kristo yagira Yesu mwenye na mona Nyasaye tata bakati ukwatanekana mbiamono omona waseni asante kebugiri wateba Yohana 15 ibera atebire ngakaro Yesu kale kwenda guchigoro ategreta iga sabete iga muna basomba bae usabaro kyuba embanyara ko ba koraki bagwataneka na intuntu tunya ko batugwataneka asamangana kemuika akimuna twatie kagoteba ngiringa obo mubwito oboroso buae
bobe ase Kristo mbuya mono oyo ndo akesimiga Ensoko TV halo ningongo kuona nere Ensoko TV Helen Soko TV yakoro kwa Esther Nyamurambo kuruchinche Esther Nyamurambo kuruchinche mbyore Ndiande momo Alicia asante libagane liao karungo muchango nacyo nari kukuwa naiganga obomo niko bokoretwa ase kanisa na Kristo Yesu amina nero koreto obomo naenda gwatanekana n'ekisigi byabeire ase kanisa kulenda baraya baya bali bakurigia kisemi kurwa ase Nyasaye na gusabere kanisa asante gotembo obomo bororekane mbiya mono muri mbiya monesta se komenta kwa huku ya Hello Ensoko TV ngongo kwa nere Ensoko TV asante oyo nyara ko bagako yabutukira akira kinende libano bwate bado chimese jinana tekunya ko banko soma kugwa kesimiana bonko yebugulia abali batarakora ikingesigia kabere kya megilio na somere message ya Ben Sunda oyo ndinero tumire message ganga cyakoro ko tiganda murigereria aha abatabanga Hello Ensoko TV tiganda ile message yatanga happy Sabbath Ensoko TV aha otabanga na watakia ufuatao Jumamosi njema Honorable Mutio Nchaba Dr. Rachel Okongo Samuel Okongo I think Okongo Samuel Bikani Agnes Mosweta Omambia John Kebaso Evans Mokaya Paul Momanyi Union Duko Evelyn Sarangi Nchama Job Mbuya na banga ko tanga batakrete isabatingi ya kirage onero tumire message danga ni Edwin Obure korwa Joska na watakia kila mtu sabato njema asante na twa kwana ile sabatingi yake simito baza ko flash mwana minto onda korkunga Samuel Musinga a perfect nginda nga yakurwa niko ndani bro pamoja hadi tamati thank you very much endelea kwa pamoja nasi Hello Ensoko TV ningo ngokwana nere Halo, oyo Naftali ogwana nere kiwage. Naftali kiwage ndi koruliyo mabano gose korurongai. Abu liyoma. Asobu wango bono tebanga manganao. Asobu wango bwane nare nkikoba boli na nki. Onachekire. Hello Ensoko TV ngongo kwana nere. Ensoko TV. Bwakire. Bolivia. Yes. Nega mandi bado kusamba ekamati mbiore swala akimere ndio murobe nande lya kabere neli ndibona abakorinte lina bagenderete gonku no moyo nenga kiyale ko bawiyekera gotebanga gaki na basoroire tutari gwanjirana no gosorora kwaye kuna bono roche mike nebe ya ikira se kisukuru na babo tebi abana ngagaki njere ko genda se tata ni ogoteri ngotia kende ngere gaki tora kore barko bwa kubatabera Nyasaye mbiya mono ekamati aso bayiwokorero kugaki na gaki na basoroire engane iyo kanene nera se mwanya abantu na barayi baito tigabayiwe engane iyo ngagaki na basorora amina Nyasaye gakari gotosorora nga tutwara obomo nga tomomenyerere no morembe goboro buya kubwa ebonda bwese yembosire kala na kala sese ni we kamati mbuya mono sabatengia ya inu boigo mbuya mono no mwana Douglas Nyanumba asante Douglas Nyanumba mbuya mono nero kuigure kabisa asante sana Hello Ensoko TV ngongo kuna nere Hello, Naftali iranire. Naftali mbia mono likwara butoka ke irana bono mbia mono. Bona iranire. Asobu wangu. Itangani na bakwanire. Tuitabira maigao. Mbia mono asoko kwano kuya. Asante. Egendo na enkora ababoli una mukana stego. Bolia. Na ngo aboli nga ebiche imuroche ingigo tuorokia. Ebiche itorocha aselo sonigio tuorokia. Na mgokori namanya otebanga omo bwaito bwasirire irorange ngane tira kubwata ngiye kiyasirire irore ngane igwateba era ngoteba iga obomo bwasirire ikiagera twibire igoro ya Yesu Kristo na ende bono obonje n'obonyomba n'ekibese kyatomerire asante na kuigure Naftali ngoko ngure tule bichangie minute Helen Soko TV oyo
kuona na Ibrahim Moranga kurwa Kiambu. Ibrahim Moranga kurwa Kiambu, abantu ba Kiambu mbuya bale. Abantu ba Kiambu mbuya bale kabisa. Karungu muchango obona. Muchango neni komenta kurwa ase igitabu kia Yohane Ntanganinye. Yohane Ntanganinye, setebe ngona kiago teba subwango. Osome 20 mpaka 21 igegoteba ng'akinga kiuranya whoever claims to love God you hate a brother or sister is a lie. Nwakiula teno mwanjete Yesu Kristo onye tu kunyara kumwanja. Wange to ya mate yao abantu bao mu Murumi no mu Isikomi no kijirani jyao. Igobo nonye gutagite umwete abantu mbari turi kikanisa imera kini twangaine. Ogo chikororo uri mu isarasta mune gwate oyo ntoetaine muri gukwana ni gwachenjie kerogo. Lakini mwezi mogo te haleluya sana. Apisaba. Oro yango. Nekie kiriboli. Bode gentongo te anga abantu tigatoro kyobwanchani korunsa setore ntwa abanyana abanyana nakitoma go te anga ki ngori gitoro bosibwa Yesu Kristo. Ndogo te angori gitoro bosibwa Yesu Kristo onyento mwanje tyoyo. Mbuya mono asenji Yesu bwanchani. Antu gatokoreki. Asinya saru bwanchani antu gatokoreki twanchane. Antura twara obomo. Batakera abantu ba Karure die chache kanisa batware sabatengia n'abantu bari onsote korwari nyakiriyo kubende batware sabatengi. Biamono bakoyule Helen Soko TV ngo kuona nere. Halo, mentegi ogi menta chinguru mento mwese. Tingo wetirgia stene tu wakierake. Helen Soko TV ngo kuona nere. Hello, nenko igwete. Oyongo. Kwanyule. Na kubwatire kabisa ngongo kwa nere. Yongo kwa ngomorisi bundi korwa biego. Omorisi bundi korubiego tere. Matukatori nyamori mbiego le. Nyamori. Mbuya mono. Karumo chango omorisia. Muchango wananare goteba ngambia mona selese ni yagenda gogozo getweli goro yobo mwa Yesu. Yesu gago ikasinga kyakoraga ya woro kubaye. Igamanye tenga Yudas nero kumurwa. Lakini te oro getinga Yudas ingo muangale. Agakora emirimo eminene egiye gutuka ase egitabu ky'Abaifilipi. Mbuya mono. Ibere gekweresa amang'ana korwa yango bagawutirimbo kogende kibungo kyana nego tanga gekeya. Ekere kiwange keti akamsa bango ja sokwena. Mbuya mono morisia. Aina rabonera ko base tolembi yamana sengenje yamang'ana iyo. Seseri wakwani abantu banyamori kwani abantu babyego. Naye seni wane banda umole komye kimwe ye gorario bya wanyasaye na kalenta banda sokwena. Seseri wakira ko morisia mbuya mono. Thank you. Asante. Oba kwani ande naende lokare kambi center. Mukare kambi center? Karua maiga kabisa morisi karua maiga. Oba kwani ande. Yes, bateo mwana oba kwani. Thank you. Asante. Hello, Soko TV. Katura korera gabwa se chisimi akera kiri kora kento bogoli. Morisi ba ontoira ngasege tambo kero kende gya kabere. Mbia mono. Autwa enda asogoti mokogo ke twarenge gukwanira umuntu bimbare babo n'umusaraba ngyominetira noto erese ngebikiyera bungiyeminete pono ebicharenga n'abantu abange kero kunyirigeli naro bwate gitabu na ponsi birengereri birase gitabu kolengana no koligereria sebicha yesa yewe wikiga pono ekikero twakoro twatigera abantu bakongire ebirengererio bono batari ebingwerere moika batari ebingwerere gose batari abana bakori endagera ande kero otarakonga ase ege Kristo nabo kende ogotigera omonto ekanisa ogende bwogo ande ekero otarakonga ase kanisa nabegente geke keragoteani tororekana oyo mwiga goteba ng'omaete incha natigete tinda atendie kanisa matuka mange asenge inchomba akorete video shooting ngarekana limo oyungeri ng'a nigo atarakonga ase birengererio amanyenga eganga yamorete kanisa nereri iko nakiega twate omonto kongire nori okwegena kwaye
ko asimekirwe ime ya Kristo osimekwe merigere nse ebwatete pokon ocha to konyegeri omutonya ari gukugwa aye nanche nincho mote nemeri na meigeri gwalito achire nse yebupiria bono na kitware ngote ungeringa na kibono oyobeire machua inkieko erabaire okongire kiro esengenjo Kristo abeire imeyaye nekero Kristo abeire imeyaye bono niga gutware birengereri bya Kristo erio ochaka kokorera abande korengana nobotoereru amo nobu kanyeku bwa Kristo nobwegenu bwaye kakisoma egitabu gya 1 Corinthians ava Korinto yeri tanganinye ekebunge kamo na ibere enchira nere Paulo akobasaba Otabaiga. Omuntu natubaleiga. Ngana basumba ba Kristo tole. Nabalendi bo bubisi bwa Nyasaye. Awona ende ayaligererie tyangirole. Awona ende ayaligie ase abalendi na araya. Ngira iweka. Awona ende ayaligie ase abalendi na araya. Banyolekane nga na begenwa bale bya mono ekintu twaragote abarendi na kwa mono n'abasumba umulendi iga kurende ebintu bitali byaye nande kerongo korangere n'umulendi inkororando ubwegenu bureme yao ngo tigere ebintu byane elindo nyago ko nebi Kristo atotigebe na stewardship a steward a faithful omwegenwa oyoiga nero olitochi kurigeri obeire machua inkiye komokora litangani ekerore machua wa kongire Kristo igotware ngotebunga oboto humility wa Kristo nigo boko begatagati yaho na kwa mono nigo gochora oboitongo kokorera abande gosafu abande asobwanjani kumubeka Nyasaye kugutanga na mutwe pono Nyasaye kugutanga nekero okora abande na kwa muno ingeringa nobo murai ekero noyo no mushirikia gukwana igogo tegerera elindo burai bukuru ase Nyasaye bwakora gokora ekero kwani kwaye montri gokora ekero kwani kwao igokora na kwa muno ogo ekeya humility mutinga humility na rogo ekeya but tu tonga tokorere serve others with humility and faithfulness na kiakare kabunge yatenga obwegenu ekera twins twatigeirwe chinsemo ai no murayura sense ase kanisa yao ai bwogo ni goro mugaka osomoso omongina ase nyumba yao kwa beirwe kwa irwa bana ina kioko barenda igoko bara asobo kanyeku na kwa monaso bwege ngose igoko bara korenga mna mamo mina kolerete nigento kento tabunga aba Korinta abaiga barabwo nigo babete influenced by their own worldly way yani bakarau nechingenjo chiense yeiga na korengereria libaga barenge ends to complete instead of serving one another yani barabu bakava bakurau nechinchira chiense yeiga libaga barenge korera abande asaba mwabo igongeringa bono bakarak of spiritual maturity ekene kiego tayona ki imbachi tuko twara servanthood ekero kwa beire obwate oboitongo obore mereria wakinina wakinire ayande naro washum ayande naro koregentoki okorigererigo gwaktiga negentokento tenga to class the way thinking enchera yo korengeri waito thinking and acting okorengere nande gwakora korengana buna Kristo eyum 1 Corinthians 2:16 akinye some first aba Corinthians ndanga nibere kebungo kia ekomina isane mona kiego teba kyotanga kiningo omanyete ebirengerero byo monene erinda muorokererie korende ntwe ntore nebirengerero bya Kristo okina kitwara ngoto eko twali birengerero bya Kristo chimba cha Kristo
koba ime yao na kwa monege ntokene twere ngote ungelinga ekanisa igera abege ko ine ase Philippians 5 mpaka 8 twatana ki the church grow stronger ekanisa nigera gende ko kina na kwa monoko konga ekero mwegenia agochora komokorera Nyasaye na gotigo boinche no muikomo chenu onyago kumura uitwa somire kurugorabu iko ekero mushiriki kero mwegenia arachore kumubwati Kristo nekero mwegeni aranche gotiga selfish yani unselfish atware uguteancha erbe ko monyene ekanisa igera kine na kwa muno erore kanige keko benene twamogotebuga bono mwigenwa ntwanyoranga ntubente ko babasumba nande steward abakoleri bono twagotebuga entuna abasumba ba Kristo nande kuwa muno bunabegenwa no muntu liobere oirwe bintu gutenenera abarayi twairwe licho lya Nyasaye soko litenenera se kanisa na kwa mono ebintu ebinge twanyare tokobyewa lakini tonyorenga chinkole ekigoyo kitoriri ningo Kristo ekigatogotenenera ekero bichia abantu abaiga batorigete ntwarengo imbarabu bakwaneta mona Kristo ayebuno murai inchera ki okonyara gokubara so etotona ki when we follow class the example our life become a blessings to others and bring honor to God. Amen. Ingekero togo chora pono chimbwe chiga chia Kristo koba basomba servanthood ekero twachorire nigo toko bekioro kererie kerekia nugo sise nigo chia sabande na kwa muntu atwarugo sikabo chia senya sae bono twama gotebiuga intwane senje twabeira begeni ba Kristo twakinire na kwa mono twabeire twakongire aseke Kristo bono nigo toko babegeni ase Kristo nekero twabeira begeni bono burai bwito nigo boko reflect omusaraba ubogima bwito no burai bwito nabakoreri ase nyumba ya Nyasaye nigo bokora nigo boko reflect the cross gwetera aseke mwanso kya Yesu Kristo na so bwanjani bwaye gukia sabantu bae bonsi hona kitoyango teungelingana king abarayi abaiga twarengote wande twatananire ekanisa ya Nyasaye abarayi ba Nyasaye mparo na kwa muna senge ncho musaraba uyo iga twamotebiuga Nyasaye nero ko indicate that God who sets the standard for a Christian leadership Nyasaye nero korwa standard yani enchera abarayi babwente kura ekanisa yaye na kwa monekera arure nande nigakorwa trademark inchera abarayi be kanisa ya Kitengera inchera abarayi be kanisa baru Araka inchera y'abarayi baga kare Busi inchera y'abarayi baga kare Kiambu bonsi pie trademark to bwatana yemo Kristo okoba mutwe oyito konyara toko nyiba toko mubwatia izo to bwati trademark ende yonsi eyo to bwatana yemo oyore Kristo ne standard yaito ne area yemo ningo Kristo kobe ubugatagati bwito ekero tomete asobwiko bwense ekena kinyasago tobolinga na ki lifestyle yaito no munaro omunaro no linga Kristo omunaro kende yonsi ogokora Kristo ebirengere byao Kristo ekiagera oyo noro munaro ekero turatware Kristo totige omolisi gete totige omopasta gete totige omurayo sabaskuru gete totige omurai bwe kwaya gete enchene toko ebogole twatware chigurupu otogo twaro bomo ekiagere lifestyle to yonsi piningo Kristo oroba gatagati waito byaboro molisia asoko bekengane bya ngabone tuwenerete tubaba koleri ba abakoreri babwekaine Kristo ayo ngabakori abasumba bwekaire ngo ba Kristo usaba kwegingo Kristo mbechai mulikio mu mana gotebaiga karusinata ko liba komenta samana yabere mulikio mu mana gotebaiga egento Kristo ataraneria uburuti buwaye iliya kabere na sengencho baritogo tebanga ntura ba Kristo saba Kristo tutara twale mbo yango ya Kristo ekatra twale mbo ya Kristo uburuti bwa Yesu Kristo iliya kabere nigobora che bwango mono Kristo ekero somda kulgia Petro eri tangani ibere osomeshinda tana kogendera igalengu muntu mukanyiku aneka ntu bakumene libobene tale kuyenelia malantu bali twa bantu bali metu egeri ngabuna yani kashi nipeneku
nikupe Yesu Kristo talenge muntu bubogi mobuo kileta na leta kileta na leta hapana Kristo galenge okumurama eta kwere ligentoki okurama bono ungo tebe ikasombe ulikia Mark 10:41 igakoteba nga Kristo igarengo mokanyeku nande nigakita singa nchobo koleri bono kerere ikere ahintu abara Yesu kanisa toba abakoleri nande tali yekero tokulinga toba bantaba na toba gentoki abakoleri Nyasaye nigara bwatre na mona intwe elio emeremo yokora ndi njiri akoreki Matendo Mitume 10:38 otenga Yesu agacha agataraga naria akarabali bonsi babwate mechanda kabakonya ekatwa egobora ibwa Kristo tobaba soba bango ba Kristo tutiko bwale tutiko bonche nigo turamwimukiri Kristo igoro karosunda ngana gikwara komenta asenseminga Christ like servanthood na ndo tuire ngane yende ya mwina abunga bono rende bono twa embrace rwestwa twa robo kwali bongo bwa Kristo ngakia magmaita wende tabe kaso no maita kota tongana ba Kristo tole lakini magmaita roko yaligeria no bwa Kristo gero botuko no mabaso torokereri bono Kristo agoteba iga bogole musarabo ombwatie amina chimbaratero cha Yesu Kristo ncho bwenta gotacha riga twikero bugimo bwa kare na kare na ande ngotebyale omumuroli omundanga oni byonse bigero omumuroli omonda igamanyeta amachikonsipi bona akamatege gwatigaire oni byonse pi ombwatie byonse pimbiri byebi netabieli yago igoro asinya sai go manyete sabato igo koyerenda igo koyerandia lakini obo inche boli bwago obwana boli bwago koyibole tunaboro bwo Boliogo soma to mwana gago so amali bai moti mbaro chembuya na ande conscious ye komotenga ga igambobe bono onyara ko bogokobonia na kobotiga ekera kwa gorirwo aseri goriri nene lya manyinga Yesu Kristo omubwati bono Kristo gago tebaiga karo soma se gitabu kia aba Deuteronomy akubori kuiranira kwa machiko Israeli Mungu anataka nini kwenu kumcha Bwana na ande Yesu Kristo nere otebase kitabu kia Yohana nga ninche ekene ninche njera yokubaikia asobroti wa Yesu Kristo igo bono encherende yonse to bwende kende yonse bonyaka batogokora tiga tunyara ko batogotacha ase Kristo atachete eka togoikera abantu bari no borwaire tacha buna Yesu Kristo atachete eka togoikera korandinga na Nyasaye randi buna Yesu Kristo arandetie eke ibuna Yesu Kristo aketie na ririo katura nyaka batogoikerana bono ekikyarete Yesu Kristo asense yiga no gokwera mwanya bantu noko kwaso omusaraba ina yarenge emission yaye nene kuyeikera kuikere mission yaye alinyenyekea akapepa akawa kama sisi akakuwa mwenye dhambi kama sisi obo ngaini bwaye muna paura atabanga inche nde umoliri lakini no more umungaini ligere Yesu Kristo aimokereri weigoro erega wekei buna bono katura barai amurai bwe kanisa bwenta ko wekei ligere obonene bwende ase Nyasaye bono njera kitoko nyara koba obugima bwaito boko nyara koba boko leta ekere ko musaraba go set nyaka batokuorokia ekere nyaka to ko baso musaraba aso musaraba Yesu Kristo ekera okora egasia eka soma John 17:4 nyaka batokoranga imireme yaye yo musaraba uso tokwera ndumwanya abantu nanya takoba okoyekora asante tuchakrisha to na ubu mabwa kare na kare na buobo bakomanya Nyasaye bwekene bweka na Yesu Kristo watomete inche na kuba kira sense emeremeria kwangete gokora na ekolira bono kotaka kuikera ni konyoro bugimo bwa Yesu bwa kare na kare no kumumanya Yesu Kristo uri otometwe na kumumanya Nyasaye uri nyarto ko boko mutoma neka to soma se kitabu kia Yohana 1 John verse 4 chapter 4 verse 8 otebanga oyo otancheti tamumanyeti Kristo igobono nyanto kunyako batogotwara obwanjani obomo no bwanjani ekanya ntobwati obwanjani ndo nyako batogotwara obomo
buno muri snapta yenya ko bagotebanga ngoko nyora so isaransete omuntu korora omuntu mutari go chiamo igo moko nyako bomoko bamo igo gatya ko batogotwara obomo no bwanjani gatonya ko batogotwara bwanjani twamumanyire Kristo era agachagekei bona ko mutukusanya saa sense ekero nyako bagokora ekera nyarto ko bagokora ekera anyarto ko ba ogotumwa gocha ko ekora tusoma abakorinte ntang'ani inye kianda Korinte ntang'ani ngochirwa eno ruwa kianda kondiri ntang'ani inye ngochirwa eno ruwa kianda 1 Corinthians 4:9 nakieta toda tosoma na ningatana nabo kirabe kyo mwaliti maiti chinga kichaire nye kianda ara otebaiga nakini go ndo chinga Nyasaye otobekire into abatumwa tobe abo mwerio asebonsi buna abantu bagambetiwe ngabaitwe ikiagara twabeire ekiorokereryo kyogosekererwa asense na asaba malaika na asimwanya bantu bono ekazwa nyako batokomenyera ogwekeia intu bono torabarai gose bari barabarai banyarko bakomenya na kogenda aso gwekeia ligere tibarorekana ng'ana bwo Kristo arorekana ime yabo okuna kunyako bago kogenda kwani kogenda kulingana buna Yesu Kristo atagete Yesu Kristo nero bweketie ekagera kanyako bogo ikira gutukwera so musaraba nento bago nyako batogwekei obo inche no bwera no kuimokereri ko wime yaito kabisa tuyako batogotera no bwanjani bwa Kristo no abomo bwa Kristo na bego no gwekei tuyako batogwikira buruti bwakana kare demonte tugokora mulisingana yo mwalio agere tusabe omwanchwa kitwarenge nare gukora ngiringa Kristo igakora ugosabira aboroki wabaye banyale bagotwara obomo neke baranya bagotwara obomo igo brabanyole esengencho obomo we wetera so bwanjeri bwa Kristo nigo boko bakonya abange banyale bakumwige na Kristo na kwa mono okuwani kwa Nyasaye nigaganitie kanisa yagende gukina so obomo na ukina somo no korusi ebitango biritwara byarenga se Korinto ekente kemotwara no bwero libwarenge ogweyancha na kwa mono obiga bikareto ogwatanekana nekero kwareto ogwatanekana ekanisa ya Nyasaye gatanekana na into asobo saba gweito kwarero ngelingana ki Nyasaye tigatokonye ayegekera korrekana chikanisa cheito na kwa mona samagi maito na intu nto abamo asogo chikoleta umuochogano na kwa mono gwatanekana ase kanisa ya Nyasaye wono tware ngobona ki nekine turakore kanisa ya Nyasaye gende okina tigatochore oboitongo tigatochore chimbwe chia Kristo na go support kokonya abarai abegenwa kogendera komenya asichinjira chicho gokonya abande na asichinjira cyogwanja Kristo eyenere nchira yoka Kristo kobega tagati to chinga kichonsi buna omunaro asamagi maito. Thank you. Miamono asengencho bali mwensi mwanya kwa mogo turigereria asiri tukulia tugambwate simya yo mwelio egere tusabe Elo Ensoko TV ni ngongo kwana nere pole sasa ndatuko tangambia mono mwancho muriria asengencho ko bamuna intukurtwa chagetinge gatwikire echinge cyo mwelio ni bali abene ko bakera my producers mbwate producers bange kiragena bagero murubiri obweneire asenchira abene asenjemere memiya mwanya ko mogo kora ngakrimbia mono mugeni ndo tutarira si studio gana ere tarugetia se camera nere mbia mono asenjo kunyara ko kagoja mbia mono umusubati karusunda umulisia Dennis Mokaya asencho kwelina na wikaga elio nyasanya ko bakako batumia kirage na ndinga krimbia mono buraibu Ensoko TV asenjo ko twali bageli nyako batokurandia enchiri lakini ngakrimbia mono nabane obanya ko bakuru mu changobo ko bwa mono gotokonya ko ere lesson ya senchira bene tunyako batokuigwa asenchira ya bene kirage wikira no turekira mwelio bono Nyasaye kira twanchere ekigo cha nturigirie ngane gotebaiga ebibe bye kanisa ya Korinto ibe tubibwate tobasa bono tinya sago konya ko chingurwa kwagate akorenda ko biri bosibua mpaka sabato ekero sabato yereke Nyasaye tworokeli sana nyakuba tukumanya ebe bimbiri byarenge na ndenki mucyano kibwata samagi maito kubwa mona se sabariye yake muika yatatu itabakwe
iteri aligendere kunyako bali gusikwa ubwancheni bwa bunyako bokorekana asamagimaito na ndi bakonisi kubimuchire kiregenta stokora kubwa mono ntona ranga twabere asikanise myake menge toi kerenga kitukulyo bungaini bwae na gukina asali tobe kama sabo mulisi chinga kichingia chugo sabatatu mwanchwa oyo ligoro mono twachira nanda sura sekera bunekeiga mbia munekea twakubori gotorenda na gototangana sengenchio yo kuriria marika machenu twatarira munae na kwa munekero twikiro moerio twali bake na kulimo keriri talia igoro bono genderera gusenia sege twekeiga na ababonsi bao tokonya sengenchio lingana lia wikera abana bao na kwa mono chinguru na isemichukuru asori tukasenda korekana gosaba gwaito ngeringo tokonyo muikomo chenu ko basegate ati eito gukina na gokonga ase obo Kristo na kwa mono kokobeka gatagati asama gimaito indi tonya tugutwara obomo korenga na kwa chigete ekero kwa rwita asobiko bwense asoborokiwa bao iritalia uri bakukurubono kwenda no gusasima kwitu kwa lero tutangane kia twasaba na kwigana nse chingu Yesu Kristo moboria amen. Asante.